Obisa boborende korwase kaunti ya Nyamira nigo bachakira omusako omotindi helikumanya asetugerie koibwa korwase chinsemo ase kogachwa aganigachire magega yechumbe isano ekyo kikagere kwaba ekyo webi konyorekana ase nyumba y'omong'ina Mary Mora oyo omanyakaina bunenta mame korwase kenyoro kya meterera himeye wodi ya kyabonyoro ebunge ya Burabo abage bintu bikagere kwaba ebyo webi konyorekana Ori kitufatikari gisemba noroboturwa sinchira yobwikira ndana bakoneria amabere kwanyu gwaka amabere yana yaye ani cyombe amabere twaragurire sana iya akoneria amabere ya sakuru kukyongaro twagurira amabere twanyure cyae ndutwaborambuye amabere namo yatokonerwa ani namabere tokonerwa yobo ibi chingaki ebikorwa byobo ibi bigenderete kwenekiwase chinsemo aho ime yorogongorwa gusi nigo ritukore igoro abamenyi bekenyoro kyameterere ime ye wodi ya kyabanyoro ebunge ya Burabu county ya Nyamira banyorete chombe chobo ibi asenga y'omong'ina Mary Mora omanyikaine buna entamame ehento kyagechetie abamenyi benseme yo bono ringane nigo lyachete eng'ombe nere yaoneti gugocharia ekenyorokere erongari chituka ekere ng'ombe yatugete bonekere oyabwate twagatebu no ya aonere tugurwa sumuchoyo gasitore gwentamame eng'ombe yagane yagate chombe chinde chigacha kororekana na kumanyekana echinde chiarenge isano amone mori ching'ombe chinabo chiabwaturi tukoria igoro jikeru nyaramba ya kiro muntu akagenda agachore ng'ombe yaye kurwororo kiro muntu atebaga akie ng'ombe yene yane nande mbarigete obia abantu abegere chombe chiabo chiakorta kicheibetwe wona ng'ombe yakere sirete igare ko chanande na mabera iba kaseito kabisa umuchie family otoneriri gori siringi 25 mabera kumbe ng'ombe ne yaito bakananda akabona mong'ona chisiaga akataga ntu kiararire siko mokanyo naende ng'ombe ne ro musubati geto korukupuraki kuru Nyamira mumbwari okarechera eng'ombe eno yanyorete mori abakomogoye no tigarete umuchio yo murama omong'ino ni otomusigeta ase kenyoro tochino omong'ino romuya lakini ebintu omonto agokora byabo bisi anini igo bigakare kororekana maiso marore tari obwibi bwechombe echo isano chioka chiatogete ase nkeye kurenderera boigo ebirogo ebyo bikageire koba ebyechikanisa aho nigo boigo byatuka roro na boigo ebintu binde ebikorwa byabetereria bamenya baiga kusamba chinyomba cy'omong'ina Mary Mora entamame nakorire miaka 30 amang'ana ya narandete ta igoronga ta chamana rero mojoto ryo tarwa chisese kiratogo tarambande baite sijachiete for masikete ngumbu geke ngumbu ngagache nyumba yane kingoboka mambia kanyora murango toyo bono kingirete rero boro mambi ngogenda nachi kuyu mwana kuru sukuru na iguna njwanga ore bintu byatokirwe entamame oyo no mong'ino koni chinyeni nkomogori botambe na mabere koni chipara bono ritachi kuikona nyomurango nore nyumba na iru murango no chifu arenge musikoito mugambio ito no arenge na retro murango ne nore buone gaiga lakini anta aguruto murangone bona entongumeti umusubati yo kabisa okorogana muno murai nero kuyibinde yabantu kabasambire chinyomba bono mambe twake rumugambie simi ochichapa kagaiga twakorire security ebintu byatokira igabire binge sana nande binde byachire Nyaramba chitirisa emirango paka moyo paka chimadresi kubwatekana n'ing'aneye nigo omugambi bwesa application ya biego Thomas Rogena nigo ainekebona ase chombe echo isano cyatogete asenga ya entamame nigo inye cyanyorire abanyene asomong'ina oyo asebono agendrete gutangwa asegetaseni ky'abanyanyimbo kya Nyamira obwibi bwairanire gusiyo bonga mono n'abantu bari tobugete no babantaba y'abanyakanisa no babira abibya banene mono ntwaleka bachombe isano pakajenya na baka ya police post lakini chombe nyencha kala ndikeke abanyere mbatogete ng'ombe yamaniriye megagabu omanyina taratoka Oryo gukora kigima oboibi bunga buno boiga ase binyoro nigo omugambi oyo iga are naya babekira wali osacha saba gambi bonsi be within our Nyamira sub county and Nyamira count at large nturi kutura malembe korara wananga twako tukuru kwa abana injimba tu alitasira obachite bagatongi bagasamba chinyomba chia abana mong'ino yo bwate chombe chiboya mong'ino yakoro kwa Mary Mora ondieki mugaka wete yonka kaiga for almost over 20 years tanya go chanka kaiga ingana ejeiga yo bwibi nigo abanyakenyora baiga kurase kenyoreke kyameterere banyartuko bakwemanya bene ritukore igoro bona chombe ejo chikaegere koba echo bwibi nigo chabeire chikobiswa ase enge yeiga ya entamame
ase rituko ria rero nigo abanyakenyora baiga maiga yabo gokora ubusagani bonde nigo baumirana ne bintu ao byoboibi anene bie kanisa hinko reporter Getembe korase kinyore keiga kya meterere ekyo kegotoke mesa location ya biego bogesumi location ime ya wode ya Kyabanyoru ebunge ya Burabu county ya Nyamira Jeff Atgad Gisemba.